Saudara, saya Nursyada Zati binti Nurdin, BP 23110283. So, hari ini saya akan menunjukkan cara bagaimana import data dari Excel ke SPSS. So, ini adalah data saya dan ahli kumpulan saya. Mula-mula sebelum itu saya mau bagi tahu ini adalah data-data yang sudah dianalisis, yaitu dari sel O1. Mula-mula saya akan susun dulu semua data-data ini. Saya susun dengan kemas. So, saya copy semua data ahli kumpulan saya menjadikan satu Excel. Untuk senang saya import ke SPSS. Mula-mula saya akan copy bagian jantina, umur, nama, university, fakulti, program, dan seterusnya. Data yang saya copy dari ahli kumpulan saya, untuk lebih kemas, saya masukkan data-data mereka jadi dalam satu Excel. So, nanti senang saya mau import ke SPSS. So, contoh dia macam ni. Saya sudah copy di bagian jantina, umur, lokasi universiti, dan seterusnya. Sekarang saya akan copy di bahagian SW ATIP 1 sampailah 10 sehingga keterbukaan pada pengalaman. So, senang ya cara dia. Saya akan copy. Saya akan tekan copy di bagian TPI 1 macam ni. Sampailah yang last sekali. And then saya akan paste di Excel yang saya kumpulkan kepada semua data tersebut. So, dia akan jadi macam ni. Dia akan lebih mudah. Ini adalah data-data yang sudah saya kumpul dalam satu Excel, data saya dan ahli kumpulan saya. So, kita buka SPSS, tekan di bagian file, tunggu kejap, dia agak loading. Dan lepas tu tekan file yang kita mau import, yaitu Excel, itu sel O1, dan tekan open. So, nanti dia akan otomatis keluar data tersebut. And then bila keluar macam ni, tekan OK. So, data tadi akan keluar macam ni. Selesailah import data dari Excel ke SPSS. Dia nampak kemas sebab sudah digabung semua data yang sudah dianalisis dari sel O1. So, ini adalah data saya dan ahli kumpulan saya dalam SPSS. Saya sudah import. Semuanya ada dalam 70 lebih data. 76. So, data ini tersusun dengan kemas. Ini dari variable view, tadi itu dari data view.
Itu saja dari saya, sekian dan terima kasih. Salam sejahtera, nama saya Piopi Daiboni John dengan nomor matriks BP 23110024. Saya akan melakukan tutorial penyaringan atau pembersihan data dan compute variable. Mula, kita pergi ke SPSS dan kita akan menukarkan jantina ini lelaki perempuan ke 1 dan 2. Di sini kami sudah melakukan data screening, tetapi saya akan menunjukkan kamu cara menukarnya di variable view. Ini jantina dan kita akan menukarkan jantina itu ke 1 dan 2 di sini, values. Cara untuk melakukan bahagian ini ialah menambah, tekan tambah ini dan kita akan type lelaki yaitu 1 dan perempuan sini lelaki 1 dan perempuan ialah 2. Lepas itu tekan OK. Nah, di situ akan bertukar secara otomatis 1, 2, dan 1, yaitu lelaki dan perempuan. Dan jikalau ia keluar seperti ini, kita harus menukar ia yaitu numerik ke string. Di sini. Tekan dia string, lepas itu OK, baru kita dapat menukarnya. Bagi soalan-soalan itu kita kena tukar nama-nama dia di sini, tipe 1, tipe 2, tipe 3. Type saja. Padam, lepas type. Kita akan ke compute variable. Sebelum itu kita pergi di sini. Transform, kita pergi record into difference variable. Lepas itu kita kena tukar tipe 1. Lepas itu masuk dia. Tipe 2. Tipe 3. Itu bila semua sudah masuk, jadi yang pertama kita kena tekan dulu 1 sini. Itu baru R1. So di sini itu change. Oke, dapat sudah. Pergi all and new values. Terus kita type di sini 1. Kita pergi nomor sampai nomor 7 jam. Ini 7. Terus add. Terus 2, 6. Terbalik je nomor dia. 6. Terus add lagi. 3, 5. Terus itu continue. Terus itu baru OK. Transform compute variable. Terus itu kita akan type jumlah SWLS. So ini SWLS. So di sini kita akan type dia, terus masuk, tambah, so 2 lagi, tambah 3, tambah 4, tambah dulu, baru 4, terus masuk, tambah lagi 5. Lepas itu baru tekan OK. Oh, sudah jumlah LSW sini. Lepas itu kita akan melakukan sini padam, ini pun padam. Kita akan buat extra burst. Extra
firstly. Itu kita akan tambah TP1, terus tambah R6. Tambah dia. Terus ditekan OK. Nih, gitulah dia. Kita akan pergi ke variable Q. So, desimalnya kena kosong semuanya. Jadi ini 2 nih kita kena tukar jadi kosong. Ini pun dibawa kosong. Pas di sini kita kena type jumlah SWLS X extra bersih. Terus yang measure ini kita kena tukar rapid scale. Yang measure ini kita kena tukar rapid scale semua. Itu saja daripada saya. Kita akan pergi ke yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurain binti Ahmad, BP 23110206. Pada bagian saya akan menerangkan tentang cara bagaimana melakukan proses analisis statistik deskriptif dalam aplikasi SPSS. Baiklah, saya akan teruskan pada bagian yang pertama, yaitu pada bagian atas SPSS kita akan memilih Analyze. Kemudian pada bagian menu kita akan memilih Descriptive Statistics dan menekan Frequencies. Dan Anda akan menerima pop-out seperti ini, di mana pada bagian kiri Anda akan menerima jenis-jenis variable, dan pada bagian kanan Anda akan perlu masukkan jenis variable yang Anda akan pilih. Jadi dalam hal ini saya akan memilih jantina untuk dimasukkan pada bagian kanan dengan menekan butang anak panah. Seterusnya kita akan beralih kepada bagian statistics, di mana pada bagian statistik kita akan memilih central tendency dengan mengklik mean, median, dan mode. Kemudian pada bagian kiri pula kita akan memilih pada bagian dispersion dengan mengklik STD, deviation, variance, range, minimum, dan maximum. Dan kemudian kita akan menekan butang continue. Kemudian kita akan beralih kepada bagian carta, di mana pada bagian carta menunjukkan jenis-jenis carta yang perlu dipilih. Dalam hal ini kumpulan kami memilih carta histogram, dan apabila Anda memilih histogram, Anda perlu mengklik show normal curve on histogram dan menekan butang continue. Setelah itu kita perlu menekan pada butang OK untuk menghasilkan output yang kita inginkan. Ini merupakan output yang kita inginkan dalam bentuk jadwal dan juga dalam bentuk graf. Terdapat 2 jadwal dan 1 graf yang menunjukkan bagi variabel jantina. Pada jadwal pertama menunjukkan statistik jantina lelaki dan perempuan, di mana terdapat beberapa item, yaitu mean, median, mode, STD deviation, variance, range, minimum, dan maximum. Manakala pada jadwal yang kedua ialah kita dapat 4 item pada jadwal tersebut bagi lelaki dan perempuan, di mana frekuensi persen, period persen, kumulatif persen. 1 dan 2 merujuk kepada jantina lelaki dan perempuan, di mana 1 merupakan jantina lelaki dan 2 ialah jantina perempuan. Kemudian jumlah bagi kedua-dua jantina tersebut terhadap keempat-empat item tersebut. Dan kita dapat lihat output dalam bentuk graf, yaitu histogram dan curve ataupun garisan yang terdapat pada mean yang menunjukkan carta histogram tersebut. Sekian dan terima kasih, itu saja daripada saya. Assalamualaikum, saya Nur Hafizah binti Didin, BP 23110125 akan buat
one way ANOVA. Jadi untuk dependent variable kami memilih kepuasan hidup, iaitu dalam data kami ia CLLS, dan untuk independent variable kami memilih tahun pengajian. Pertama sekali kita pergi ke analyze, compare means and proportions, tekan one way ANOVA. Untuk dependent list kita cari CLLS tadi kan. Untuk faktor kita pilih independent variable, yaitu tahun pengajian. Seterusnya pergi ke options, tekan descriptive, homogeneity of variance test, dan means plot. Tekan continue. Seterusnya pause. Lepas tu tekan ke key, tekan continue. Okey. Seterusnya ini ialah data yang terhasil daripada proses tadi. Ini ialah descriptive, test of homogeneity of variance, ini ANOVA effect sizes. Ini pula graph. Di bawah merupakan tahun pengajian. Di proxy Y ialah means of CLLS, iaitu means untuk kepuasan hidup. Berdasarkan graf ini terdapat tren menaik dan menurun. Salam sejahtera, saya Elsie memegang nombor matriks BP23110078. Saya akan menunjukkan langkah membuat analisis statistik bagi dua hipotesis berbeza menggunakan simple regression. Untuk langkah yang pertama, tekan graph, chart builder, tekan OK, dan pada bahagian galeri ini kita akan tekan scatter dot. Saya akan buat analisis data ni dengan tarik ni scatter dot ke chart preview. Bagi paksi Y kita akan isi dependent variable iaitu tahun pengajian, manakala pada paksi X ni letak independent variable iaitu CLLS, kemudian tekan OK dan keluarlah scatter plot kita. Kemudian double klik, akan keluar tab macam ni. Dan pada bahagian atas kita akan pilih add fill line, add total, dan kemudian kita akan close. Dan pada bahagian edit kita akan copy chart dan kemudian X. Dan ini ialah graf setelah langkah tadi, dan itu ialah bahagian saya dalam membuat analisis statistik bagi dua hipotesis berbeza menggunakan simple regression. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurik Papiti Zulfa. Baiklah, saya akan menerangkan hasil analisis ANOVA Sahala yang telah dijalankan. Tujuan utama ANOVA Sahala ini adalah untuk menentukan sama ada terdapat perbezaan yang signifikan secara statistik antara 3 atau lebih kumpulan yang tidak berkaitan lah. So, dalam analisis ini kita melihat kesan tahun pengajian terhadap Central Ladder CLLS atau sebagai penilaian hidup lah. Baiklah, ini adalah output ANOVA Sahala atau one way ANOVA. Kita akan tengok jadual yang pertama, iaitu statistik deskriptif. Ya, ini CLLS, statistik deskriptif one way ANOVA. 1, 2, 3, 4 di tepi ini merupakan kumpulan. Bagi tahun pengajian 1, kumpulan tahun pengajian 2, kumpulan tahun pengajian 3 dan 4. N bermaksud bilangan sampel atau responden kita. Baiklah, bagi kumpulan 1 kita mempunyai 10 sampel atau N. Kumpulan 2 57, kumpulan 3 N-nya 8 dan kumpulan 4 hanya 1 N. So, kumpulan 4 hanya mempunyai satu case. Jadi ini menyebabkan post hoc kita tidak dapat dilakukan
Oleh kerana kumpulan inilah. Seterusnya, jadual kedua, test of homogeneity of variances. Sebelum kita melihat hasil ANOVA, kita perlu menyemak salah satu andaian penting ANOVA, iaitu homogeneity variance. Kita menggunakan ujian Levin untuk tujuan memastikan bahawa variance bagi pemboleh ubah bersandar adalah sama di seluruh peringkat pemboleh ubah tak bersandar. Ini merupakan andaian penting untuk beberapa ujian statistik seperti parametrik, termasuklah ANOVA, analysis of variance. Kita tengok dalam output yang diberikan ujian Levin menunjukkan nilai signifikan atau p-value 0.226. Oleh kerana nilai signifikan atau p-value ini adalah lebih besar daripada 0.05, ini menunjukkan bahawa tidak ada perbezaan yang signifikan antara variance kumpulan dan variance adalah satu homogen lah. Ini bermakna andaian homogeneity variance telah dipenuhi dan kita boleh menafsirkan hasil ANOVA dengan yakin dan tanpa pembetulan atau tanpa kita melakukan ujian Welch atau post hoc lah. So, kalau misalnya homogeneity of variance kita ni tidak homogen, iaitu nilai signifikan atau p-value dia kurang daripada 0.05, kita perlu melakukan pembetulan lah, menggunakan Welch dengan atau Brown force, mengikut apa yang sesuai. Terusnya, jadual ANOVA, kita tengok nilai F statistik adalah 0.392 dan nilai sig atau p-value adalah lebih besar daripada 0.05 lah. Tengok sini 0.759. Jadi kita membuat kesimpulan bahawa tidak ada perbezaan yang signifikan secara statistik dalam mean CLLS antara kumpulan tahun pengajian yang berbeza. Dengan kata lain, data kita tidak menunjukkan bukti yang cukup untuk mengatakan bahawa tahap CLLS berbeza secara ketara berdasarkan tahun pengajian. Dan jadual yang keempat, ANOVA effect size, size kesan. So, walaupun kita mendapati tiada perbezaan yang signifikan, adalah juga baik untuk melihat size kesan untuk memahami magnitud perbezaan. Walaupun ia tidak signifikan, ada size signifikan dia itu macam mana, walaupun dia sudah mengatakan tidak signifikan. Jadi daripada jadual ANOVA effect size ni, nilai ETA squared adalah 0.016. So ET squared ini mewakili proporsi variance dalam pemboleh ubah bersandar CLLS yang diterangkan oleh pemboleh ubah tidak bersandar tahun pengajian. Nilai 0.016 menunjukkan bahawanya 1.6% daripada variance dalam CLLS boleh diterangkan oleh tahun pengajian, yang merupakan kesan yang sangat kecil lah. Jadual yang kelima pula melihatkan plot mean untuk visualisasi perbezaan antara kumpulan tersebut yang menunjukkan mean CLLS untuk setiap kumpulan tahun pengajian. So, walaupun terdapat sedikit perbezaan dalam mean yang diperhatikan secara visual, contoh kumpulan 4, dia berada di 8.00, kelihatan lebih tinggi melalui analisis statistik ini, tapi ia menunjukkan bahwa perbezaan ini tidak signifikan secara statistik lah. Plot ini membantu secara visual memahami data, tetapi keputusan statistik adalah berdasarkan ujian hipotesis kita lah. So, kesimpulannya, analisis ANOVA salah menunjukkan bahwa tiada perbezaan yang signifikan secara statistik dalam tahap CLLS berdasarkan tahun pengajian. Ini disokong oleh nilai F dan signifikan atau p-value yang tidak signifikan serta nilai ETA squared yang kecil. Size, effect size dia adalah kecil, dan daripada F dan p-value yang lebih daripada 0.05 lah. So, hipotesis 0 kita diterima atau tidak signifikan. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan regression atau regresi linear mudah.
So, analisis regresi linear mudah ini adalah untuk memeriksa hubungan linear antara dua pemboleh ubah, satu pemboleh ubah bebas atau predictor dan satu pemboleh ubah bersandar atau respon. Dalam analisis ini kita ingin melihat sama ada tahun pengajian mempunyai hubungan linear dengan CLLS, yaitu penilaian hidup. Jadi jadwal yang pertama daripada jadwal entered /remove. So, ini menunjukkan bahwa tahun pengajian adalah dimasuki sebagai pemboleh ubah bebas dan CLLS dikenal spasi sebagai pemboleh ubah bersandar. Ini mengesahkan bahwa model kita dibina dengan pemboleh ubah yang betul lah. Jadi jadwal yang kedua, model summary. Jadwal ini menyediakan maklumat keseluruhan tentang seberapa baik model regresi kita sesuai dengan data tersebut. Jadi daripada model summary ini, R, kita boleh lihat R 0.035. Ini adalah pekali korelasi, menunjukkan kekuatan dan arah hubungan linear antara tahun pengajian dan CLLS. Nilai yang sangat rendah ini menunjukkan hubungan linear yang sangat lemah. So, NR square adalah 0.01 dan ini menerangkan peratusan variasi dalam pemboleh ubah bersandar CLLS yang dapat dijelaskan oleh pemboleh ubah bebas tahun pengajian. Dalam kes ini hanya 0.1% variasi dalam CLLS dapat dijelaskan oleh tahun pengajian. Ini adalah peratusan yang sangat kecil, menunjukkan tahun pengajian bukanlah prediktor yang kuat untuk CLLS. Adjusted R-square adalah negatif 0.012. Nilai ini adalah R-squared yang disesuaikan untuk bilangan predetektor dalam model dan size sampel. Nilai negatif boleh berlaku apabila model tidak dijelaskan variasi dalam pemboleh ubah bersandar dan menunjukkan bahwa model tersebut tidak lebih baik daripada model tanpa predetektor. Standard error of estimate adalah 2.103. Ini adalah sisihan piawai ralat yang mengukur purata jarak titik data dari garis regresi. Nilai yang lebih kecil menunjukkan model yang lebih baik lah. Dan jadwal yang ketiga, ANOVA Analysis of Variance. Jadwal ANOVA ini menguji kepentingan statistik keseluruhan model regresi. Daripada jadwal ANOVA ini, F statistik adalah 0.092. Ini adalah nisbah variance yang dijelaskan oleh model kepada variance yang tidak dijelaskan. Dan signifikan adalah 0.762. Memandangkan nilai sig atau p-value adalah lebih besar daripada 0.05, kita membuat kesimpulan bahwa model regresi ini secara statistik tidak signifikan. Ini bermakna tahun pengajian tidak menjelaskan variasi yang signifikan dalam CLLS. Dengan kata lain, model ini tidak dapat meramalkan CLLS dengan berkesan berdasarkan tahun pengajian. Dan jadwal yang keempat, pekali atau coefficients. Jadwal koefisien ini menyediakan maklumat tentang sumbangan setiap pemboleh ubah bebas kepada model termasuk pekali regresi B dan kepentingannya. Constant. Kita lihat constant B nilainya ialah 6.780. Ini adalah pintasan Y mewakili nilai purata CLLS apabila tahun pengajian adalah sifar dan nilai signifikan untuk pemalar adalah kurang daripada 0.001. Menunjukkan ia signifikan secara statistik. Tahun pengajian B nilai ialah 0.136. Ini adalah pekali regresi tidak piawai. Ia bermaksud bahwa untuk setiap peningkatan 1 unit dalam tahun pengajian, CLLS dijangka meningkat sebanyak 0.13 unit. Tahun pengajian signifikan nilainya adalah lebih besar daripada 0.05. Di sini 0.762. Ini menunjukkan bahwa pekali regresi untuk tahun pengajian tidak signifikanlah secara statistik. Ini mengesah penemuan daripada jadwal ANOVA tahun pengajian bukanlah prediktor yang signifikan untuk CLLS. Dan kesimpulannya,
Secara keseluruhan, analisis regresi linear mudah menunjukkan bahwa tahun pengajian tidak mempunyai hubungan linear yang signifikan secara statistik dengan CLLS. Model hanya menerangkan peratusan variance yang sangat kecil dalam CLLS ini, bermakna tahun pengajian berdasarkan data ini bukanlah peramal yang kuat untuk CLLS. Oke, sekian, terima kasih.